Israel chaten a inko uva athil manlu ho, anei go ho toh ahung uva, Canaan gam khoiju le bongnoi luna gam ahin jot lai tauvin. Phat chomkhat jouva hin Pharaoh le asepaite, Pharaoh lengpa hin Pathen in ana sungol a, ahung khadoh phat chun ipi gel tam taile, o, ipi ati ahile, hiti lom lom a ngol kahi tam. Kasoh a pang, kichepna kanei, kadei dia kabol, Israel chate kalhadoh hi, bolkhel kisa mama hitan tin. Hiche laitah chun Israel chate chu nungmat kitna, masang lai bang banga soh le kol a nei kit ding, adei adei a bol kit ding ti lunggel le ngaito aneina pa hin, asepaite le sakol kangtalai tampi in anungdel tauve ti hi akimu in. Hiche laitah chun Israel chate in mache ding jong twikhanglen umta. Anung lang vet uva hijongle thagam dinga Pharaoh le sepaiten ahin del laitah uva chun, akah lah laitah hin lungdong le beidong tah in hinkho mang tauve. Tija pumpum in hinkho mang tauve ti hi akimu in sopite ho. Hiche laitah hin ipi ham taile, ipu Mosi in Pakai henga ataona Pathen in asangin, mipite chunga lungmonna thu apeh chu ipi ham? Mipi ho nabonchauvin lungthoi hih uvin, lungneo hih uvin, kicha hih uvin, Pathen thangvah in umhen na. Hitia hinkho iman uva eiho jong phat khat laitah chun gal kipat til laitah chun, koimacha akicha lou aumpoi. Ikineppi pentah u nam lamkai ho lentah tah ho jong lungdong le mel kikhel in duplhah leuvin hinkho amang tauve ti hi muthei ja umtan. Eijong mipa hina chun gel ahile, o, in neipi, icha inao ngai, insa inlhang, isopi ngai tahtah, inehkhompi, idonkhompi, jingkah nilhah a mitwi khat ihon teng ahile, insate kakithah jia na. Insaten jong, inlhangten jong ichotnau hoitah khat chu, same ngame kihon teng ahile, o, themkhat beh jongle ka insate nekha hen, ti nam mite chu sopite ho. Pathen thangvah umdan chu nan. Midang tamtah neilou.